Et ass Enn vum Mount. Dat da wësst der wat bei eisem Youtube Channel ass. Et gëtt nach e bëssen dramatesch, gëtt prismatesch, fantastesch. Prismatic Evolution hei mat engem Produkt wat schonn eng Zäitche raus ass, mee mëttlerweil sinn d'Präisser e bësse méi gefall, Gott sei Dank, an da profitéiere mer am TL Youtube Channel a mer maachen divers Produkter man. Jop, jo, dir gesitt elo hei, do ass schonn e klengen Klenge Rass, mee dat sinn eben esou Mini-Këschten, Poster Collection, déi mer hei hu mat 3 Promokaarten, 3 Boosteren an engem Poster, dee mer dann hunn. Dat ass jo och eréischt eppes geduecht, fir dat d'Kanner dat kënnen mateneen opmaachen. Mee mir sinn hei um TL Youtube Channel, mir wëllen de Badomatic, mir wëlle Financial, Financial Crisis hunn. Discover a Rainbow of Eevee Friends, also dat ass jo, mir wësse jo alleguer, Prismatic Evolutions ass dat Set, mega schéin Eeveelutions dra sinn, mee déi kee vun eis quasi zitt. Bis ech deen hei, wann ech grad drop kucken, mäin mäin Moonbryon do gesinn. Eevee's three evolution originally discovered in Kanto region are beloved by Pokémon trainers across the land and now you can add them to your own collection as foil promo cards. Dat sinn déi 3 Promokaarten déi ech ugeschwat hunn. You will also get a poster featuring the special Scarlet and Violet Prismatic Evolution expansion along with three boosters packs to open. Also 3 Päck wou mer erëm näischt wäerten zéien, mir kenne jo eist Gléck. The only question is which cards you will find inside them. Jo, wahrscheinlech keng. Also mir maachen 3 Päck hei op, mir hunn hei eng Kéier nach de Resumé, 27 Card Illustration iwwer de Poster, mir gesinn se eng Kéier, ass jo och flott an eben eng Codekaart fir iech. Esou, produktméisseg si mer hei bei 30 Euro, dat jo mëttlerweil e faire Präis ass. Aneschters huet ee sou e Produkt bal fir 50 krut, fir 3 Päck ass dat einfach hefteg. Mee bon, mir sinn, mir hunn hei 3 Promo, mir hunn 3 Päck fir 30 Euro mat Versand 35, 40 Euro, muss een awer soen, fir 10 Euro pro Booster, Prismatics. Respektiv éischter dat do. Sou, ech hunn zwou, dräi Minutten hei en Intro gemaach fir e Produkt, wat 3 Päck ass, wat am Fong net sou laang sollt goen. Dofir maachen ech awer elo mol hei de ganze Spaass. Ech sinn och iwwregens jo den eenzegen, deen nach dat heite Set opmécht. Ech verstinn déi aner, mee mir geet einfach drëms, e Projet fäerdeg ze kréien op Youtube Channel, dee mer dëst Joer ugefaangen haten am Februar an deen héchstwahrscheinlech nach bis nächst Joer am Februar geet. An ëmmer Enn vum Mount, hei gesi mer et och, kartonméisseg ass elo näischt besonnesches, respektiv wann d'Leit fort sinn, dass Karton deen herno an d'Pabeiersammlung Lëtzebuerg flitt. Sou, rëm vill Plastik dobäi. Als éischt kucke mer dann hei den, ah dat do ass erëm eng, Lëtzebuergesch gesot, eng Merde, fir iech ze presentéieren, wann d'Kamera do elo mol net erëm zesummen. Ech wäert et erëm wéi üblech maachen. Hei hunn ech scho futti gemeet, dat hutt der bestëmmt och héieren. Ah, dat sinn ëmmer déi Plastiks. Hei, kuck, do ass den Damage schonn. Muss mer schonn de Scotch raushuelen. Ech weess net, keen huet dat zwar eng Kéier gewisen, mee gesinn d'Kaarten alleguer. Mir gesinn awer och hei, kuck, do si se, déi wonnerschéi Kaarten, déi mer ni wäerten zéien. Ech kucken eng Kéier iech hei ze weisen. Dat ass schéi, mee dir gesitt eben ëmgedréint eng Kéier elo hei ageblent op enger normaler Gréisst. Also fir Kanner ass et schéin, fir en normale Mënsch wéi mech ass et onhandlech, well ech hunn et scho futti gemeet. Och eng Kéier hei, et ass wéi wa mer géif an de Kino goen, eng Kéier hei esou de ganze Spaass mat Fumesse, einfach esou wéi d'Boosteren ausgesinn, eng Kéier esou ganz grouss, also iwwerdimensional dat Ganzt ass keen Net all ze gutt Qualitéit, ass einfach Pabeier. Dir gesitt jo hei, ech hunn e schonn kapott gemeet, ech hunn e futti gemeet. Eieieiei, lo muss mer dann d'Produkt scho rëm nei kafen. Nee, ech sinn éierlech mat iech, ech kucke mer et bëssen un, mee ech wäert warscheinlech liquidéieren no dësem Video. Firwat maache mer de Video op? Et geet ëm déi heite Kollegen. Ech huele meng Sleeve mol hei nach raus, déi mer scho vergiess, well mer wäerten op d'mannst dräimol sleeven. An dir wäert dräimol de Level Up Sound héieren, wann ech de schäiss Plastik, sorry fir den Ausrutscher grad, de Plastik hei rauskréien. Sou, déi doten huele mer raus. Fält mer och een aus der Hand. Den éischte Plastik si mer lass. Dräi wonnerschéi Päck. An dann hei Plastik, den drëtte Plastik. Pardon, ech hunn drop verkackt. Ech kann net bis 3 zielen, hu mer dat hei zesummen. Esou, ech leeën se mol eng Kéier just alleguer heihinner. Fir iech da elo ëm dat Wichtegst an der Zäit, wou ech hei nach de Plastik op d'Säit leeën, d'Codekaart, déi kënnt ze kréien. Den éischten ass vir. Dann, mat wat fänke mer un? Ech gi mol einfach esou, mir fänken déi Nummeren un. Mir si jo mëttlerweil och nach, jo, e bësse passend, mir maache jo och 151, dat kënnt jo och schonn nächst Woch hei eraus um Youtube-Channel. Am Fong si mer jo nach bei 151 aktuell hei. Dran. Sou, mir maachen dann, wat ass et, 135, 34, 36, voilà, mir fänken mat 34 un. De Vaporeon hei, an Dir mierkt et och en hei, et ass en anere Glitzer, dat heescht et ass eng aner Promokaart. Dir mierkt och hei, de Promostamp ass drop. Domat ass déi Kaart schonn e bësse rëm eppes wäert mëttlerweil, also aktuell vläicht net, Mee frot eng Kéier an 10 Joer oder esou, dann ass déi Kaart awer schonn 10 bis 15 Joer wäert. Sou dat mer de Präis awer vun deenen 30 Euro plus minus erëm wäerten nach dran hunn. En plus, wisou dauschen hei wollt ech nach mol richteg de Jolteon och hei, dee gesitt ech elo einfach, elo ass d'Kamera gutt dobäi, och dobäi. An dann nach zu gudder Lescht hei de Flareon. Dee mer dann nach huelen, also eisen Trio Infernal. Mir haten och an diverse Promokaarte elo gesinn. Et sinn einfach Kanto Kandheet-Momenter. Sou, eins, zwei oder drei, letzt Chance, bei mir fänkt nach mam éischten un an dann hutt der gläich de Video gepackt innerhalb vun 10 Minutten. Kucken ech dann elo hei d'Zal mat 10 Päck, misst dat dra sinn. Mir sinn elo bei 6, 7 Minutten. Mir maache kee Code, kee Kaartentrick, ech ginn iech einfach schonn déi heiten 10 Puppita, Eevee, dat heescht mir hu kee Godpack gezunn, alles relax, kënnt iech no hanne leeën, et geschitt näischt, Execute, Larry Skill, Dipplin, Cyphermanix, Codebreaking, Heatran, Panrotom, Evan Russell an zu gudder Lescht nach Groudon am Holo, also Ech erwaarde mer näischt, respektiv eng Black Energy, déi mer do vergiess hunn iech ze presentéieren. Et sinn 3 Päck, et ass Prismatic Dramatic Evolution, eng Pull-Reit fir ze katzen, op Lëtzebuergesch gesot. Et ass fir ze katzen, Busser, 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 Dir wësst vläicht, wien dat deemools gesot huet, mee hei ass definitiv näischt sech ze erwaarden. Et geet awer drëms, datt de Projet kompletéiert ass, renouveléiert ass, well mer mat der Qualitéit net zefridde waren. Ech maachen och kee Code, kee Kaartentrick, da rout Der dann. Puppita fir d'zweet. Bronzer. Ass jo emmer flott wanns de och 3 Päck keefs an kriss 3 mol déi nämmlecht Kaart herno. Awer erëm mat Dice. Carmine. Guetask. Professor Sada Vitality. Cottini am Reverse. Sylveon am Reverse. Wéinst nach en Eevee dobäi deen am Fong hei net däerf dobäi sinn well. Ah komm ech leeën awer dobäi. An e Snorlax EX. Wow eng EX-Kaart gezunn. Wow Prismatic wat leeft da mat dir hei? Ech weess emol net ob ech de Snorlax bis elo gesinn hunn. Ech mengen net. Ech mengen et ass mäin éischte Snorlax aus deem Set hei. En Hit. Krass. Dat domat hat ech net gerechent. Steet um Grafsteen vum Mathematiker, seet emol en däitsche Kolleeg op Youtube. Ech si wierklech baff, dat mir en Hit aus Prismatic Evolution gezunn hunn. Kann jo net wouer sinn dat doten. Esou, Last Pack Magic? Nö. Doscal, Cottini och fir d'zweet well et ze flott ass, Liber, Litleo, wollt ech schon op däitsch soen, Libero, Duckloke och nëmmer geféierlech Deck, mir spille jo aktuell TCG Live Championship an do hunn ech der heiansdo och géint den Duckloke schon an d'Gesiicht krut, Buddy Buddy Poffin, Bug Catching Set, Py, Pyroar, hu mer dee souguer hei komplettéiert krut, Evan Russell am Pokéball, also pas mal fir en Hit. Great Tusk an zu gudder Lescht e Vaporeon, dat ass ideal, an eng Basic Energy vun Typ Feier. Mee dann hu mer einfach als gudden Ofschloss eng Kéier de Verglach. Hei souguer zwee Sleeves, pardon, deen hei sleeve mer net, deen hei sleeve mer, well et einfach Pokéball ass, dee kann dat nach fir een, zwou Euro engem verklappen, deen Master Set verléieren. Mee einfach zu gudder Lescht hei einfach de Verglach, wien et net erkennt, lénkser Hand aus dem, da elo gesitt der et, do gesitt der einfach de Foil ass eng aner. Alles an allem 3 Päck, zwee Hits, eng Eevolution déi zwar näischt hei verluer huet, sorry Eric, mee dat hei ass fir d'Kanto-Regioun wou bësse gewidmet gouf. Du hues den Text jo hoffentlech matgelies wéi s de grad am Video hei mat dobäi waars. Mee fir 3 Päck, sinn ech éierlech mat iech, ech hat leschte Mount en Zweeër-Blister opgemeet, dee war méi schlecht. An de Snorlax gefällt mer, well mir hunn de Snorlax och dëse Mount opgemeet am 151 ass dat bëssen Schicksal, ass dat bësse calculated. Schön dunn. Esou, dat war et, mir bleiwen ënner 10 Minutten. Merci fir d'Nokucken, Thumbs up, bis nächste nächste Mount dann hei bäi 100, bëssen am Bësch bäi Prismatic Dramatic Evolution. Dir musst nach e puer Méint duerhalen. Bis dann an ciao ciao.